Tervitus, olen Kaido Kuusk ja selles videos ma toon lühidalt välja need põhierinevused InfraWorks tarkvaras, kui me võrdleme 2019 versiooni nüüd 2020 versiooniga, kui kasutajaliides muutus. Ja ma olen just nimelt hetkel siis avanud varasema versiooni, antud juhul 2019 versiooni. Kui me tarkvara oleme käivitanud, siis põhimudelite vaade või meie töölaud näeb välja üsna sarnane. Ehk siis mudelid on jagatud siin ruudukestena. Suurim erinevus ilmselt seisneb selles, mis puudutab seda ülemist riba. Ehk siis kasutaja nimi ja kasutaja kontoga seotud tegevused on hetkel siin vasakul pool ja mõned töövahendid veel. Kui ma nüüd avan mõne olemasoleva mudeli, siis suurim erinevus seisneb mõistagi selles, et töövahendid varasemates versioonides ei ole mitte ribapõhiselt esitatud, aga on kätte saadavad selliste põhinupukeste alt. Ja need neli põhinupukest on siis InfraWorksi põhitöövahendid, iide, seejärel on sõiduteega seotud töövahendid, sillad ja sademeväesüsteemid. Lisaks on nupukesed ka näiteks tarkvara põhiseadete kohta või siis olukorras, kus me soovime võib-olla videoid luua, animatsioone, siis põhitöövahendid näiteks selle ekraani nupu all. Kõik need nupud, kui nendel klikkida, annavad meile võimaluse veel omakorda teisteks alam sektsioonideks. Näiteks, kui ma selle pliiatsikooni siin välja klikin ja klikin uuesti, siis avaneb juba töövahendite valik. Täpselt samamoodi ka teiste nupukeste all. Kui me räägime nüüd sõiduteedes, siis sõidutee töövahendi leiame me vastava nupu all ja enamjaolt me soovime siis InfraWorksis kasutada uute sõiduteede planeeringute juures komponentidel baseeruvat sõidutee tüüpi. Nii et see on siit ka leitav. Samas mäletatavasti, kui me laadime alla esmase mudeli pilveteenuses, siis need olemasolevad sõiduteed kõik on kui planning tüüpi. Ja seda planning tüüpi sõiduteed me saame luua töövahendiga, mis on leitav siit i-tähe alt, klikides Pliiats ikoonil ja leiame Roads. Käivitades selle, avaneb mul võimalus valida stiil ja nii nagu ikka, saan stiili baseeruvad sõiduteed seejärel luua. Nii et nende töövahendite nimetused võivad ka nüüd nende kahe erineva versiooni vahel või ülemineku versioonide vahel olla mõneti erinevad. Kuid põhifunksionaalsus on sama või samaväärne. Näiteks, kui ma peaks soovima sõidude stiile muuta, mis siis puudutab seda planning sõidude tüüpi, leian style palette paleti või dialoogi ikka siit samast sektsioonist ja seejärel näiteks liikudes nüüd juba road paanile saan redigeerida, kopeerida olemasolevaid sõiduteid või luua täiesti uut. Panen selle hetkel kinni. Seega suuri erinevusi 2019 ja 2020 versioonide vahel, mis puudutab just uue kasutajaliidesega 2020.1 versiooni, suuri erinevus selles mõttes ei tohiks olla. Positiivne on praegu hetkel ka see, et 2019 versiooni juures on mõned pilveteenuse arvutuslik pool meil ka endiselt kätte saada. Nii et omades üliõpilase kontot, akadeemilist kontot, siis on võimalik näiteks sõiduteede juures käivitada analüüs, mis kannab nimetust Profile Optimization. Samas, nii mõnedki teised analüüsid on jällegi 2020 versioonis kätte saadavad, kuna need ei ole enam pilveteenusel baseeruvad ja neid on võimalik käivitada siis lokaalselt. Nii et siin tuleb siis tähele panna, mis versioonis parasjagu me töötame. Oluline on ka märkida, et juhul kui me avame näiteks 2019 InfraWorks projekti 2020 versioonis, siis seda enam varasemas versioonis avada ei saa, ega ei saa ka ümber salvestada. Nii et seega on oluline, kui me töötame siin kahe erineva versiooni vahel, et siis alati esmalt looksime mudelist koopia, näiteks Duplicate Model, jätaksime alles siis varasema versiooni ja seejärel kindlasti koopiat kasutaksime näiteks uuema või siis 2020+ versiooni juures. See kehtib InfraWorks tarkvaras kõikide versioonide puhul, kui juba konverteerid värskema versiooni vastu, siis avada enam varasema versiooniga ei saa.